محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга. Вай хьалха ма аллара, Даьла Элчанах, صلى الله عليه وسلم, дувзаденна, цун суннатаца мел долаш дола хӀама хьабелгалдергдолаш, иштта цхьа къаьстта мовлат бетта чухь Даьла Элча вувцаргволаш кхетадаь передача я тха. ТӀаккха даим вай Даьла къахетамца вай дакъа лоацаш ва МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Даьла раьза хилва хьона. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача передаче вай кхаьчадар, вай дийцадар нийсагӀа аьлча, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, тайпах лаьца, малагӀа тайпара хьаваьннав из. ТӀаккха иштта Даьла Элча кӀезига хеставар, цу наькъа тӀа хьоадар Ӏа. ТӀаккха е хаттар хургда, Ӏабдул-Мажид. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, дунен чу волча хана хьа малагӀа белгалонаш хиннай? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дунен чу валара эрмалой тарихагӀара 571-гӀа шера хиннад. 571 год да из, 20 апреля аьнна, 22 апреля аьнна, иштта уж таьрахьаш да хьоахадаьраш. ТӀаккха из шу ший Ӏарбашта юкъе Ӏамул-фил аьнна гӀордаьнна хиннад. Пилий шу аьнна оалаш хиннад цох. ХӀана оалаш хиннад аьлча, цу шера дӀа Хьабашат мехкара паччахь хиннав Абрахатул Ашрам яхаш, Ямане доал деш хиннав из. Доккха пилий эскар доал деш, КаӀбат йохае аьнна, Маккена гарга венна хиннав из, КаӀбата гарга венна хиннав из. Дала цу шера дунен чу вала везаш вола из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бахьан долаш, Дала дӀа форда керахьара оалхазарий гӀоттадаь, цу оалхазарий мӀарашта юкъе, цу оалхазарий бага даьхка долаш дола къортӀой тӀа а хьакха, Дала хӀалакдаь, из пилий эскар аьттад. Дала Къуръан чу хьадувц: «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل، وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول». ТӀаккха цудухьа из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валалехь 50 ди хьалха хиннаб из болх. Цудухьа Ӏамул-фил аьнна цӀи тилла хиннай цар цох. Пилий шу аьнна. А вешта, персашта Анушарван яхаш чӀоагӀа воккха паччахь хиннав, воккха император хиннав, доал деш. Цо доал деш 40 шу даьннача хана дунен чу ваьннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цо доал даь йолаш йола ха деррига дунен дӀахеза, къаьстта персашта юкъе чӀоагӀа, персашта, Ӏарбашта юкъе, масса цо гонахьа ядеш йола паччахьалкхенашта юкъе чӀоагӀа гӀоръяьнна ха хиннай цо Анушарвана доал даь йолаш йола зама, хӀана аьлча чӀоагӀа цу Персе хӀама айдаь хиннад цо. Цо 48 шу даьккхад доал деш. Из доал деш волча 40-гӀа шера Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу ваьннав. ТӀаккха Пайхамара 8 шу даьннача хана дӀакхелхав из Анушарван. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дунен чу воаллача бийсанна Дала тамашийна белгалонаш хилийтай тарих Ӏалимнаха жайнашкахь хьоаха ма ярра. Цу Персе паччахь волча цу Кисрай, цун иван, цун боахам тохабеннаб, цун гӀала тохаеннай, 15 сахьат бежаб цу бийсанна. ТӀаккха из гӀала тоха а енна, из боахам тоха а бенна, кхеравенна, сомаваьнна вагӀаш, из Кисра волаш буьхьа чубаха. Цига хабар кхаьчад цу Кисрайга. 1000 шера вай дӀа ца йовш, вай Ӏибадат деш лаьтта йолаш йола, сий долаш йола цӀи дӀаяйнай. ТӀаккха цу хӀамано юхебисар буьхьа чубаьхьаб цун. ТӀаккха Мубизан яхаш хиннав цун гонахьа цхьа хьаким. Цо тӀа а вена, хӀай паччахь, аьнна, аьннад цо. Тамашийна гӀа бӀаргадайна, цу гӀано корзагӀа а ваьккха, унзара ваьккха воагӀаш ва со. Фу гӀа бӀаргадайна хьона, аьнна, аьннад цо. ТӀаккха Ӏарбашта юкъера хьалха яьнна инкалаш йолаш, тӀехьа йоагӀаш говраш йолаш, эскар Ӏарбий доазон тӀара хьа а къаьста, Диджлат яхача хин хьадехьа даьнна, Диджлат яхача хин хьадехьа ваьлча, из паччахь волаш волча цу Мадаин яхаш йолча шахьаре чувоаллаш хиннав. Укх вай шахьаре, укх вай паччахьалкхен тӀа уж Ӏарбий чу а баьнна, вай паччахьалкхе мел йий Ӏарбий эскар дӀадаржаш бӀаргадайнад сона. Цох кхеравеннав со, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Ануширвани юхе биса а бухьа чу бахар цунна. ТӀаккха аьлар цо: ер Ӏарбашкахь боагӀаш кхерам ба. Цхьа Ӏарбех волаш вола саг, цхьа хьаькъале волаш вола, кхетаме волаш вола саг тӀавоала веза сона, цунга хоаттаргдар аз, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Ираке баьха болаш бола Ӏарбий, укх Персе Кисрай доал кӀал хиннаб уж, уж Ӏарбий. Укхун доал кӀал хиннаб уж. Царех Ӏабдул-Масихь яхаш цхьа хьаькъале волаш, чӀоагӀа кхетаме волаш вола саг тӀавоалавир цо, цунга дӀадийцар цо. Иштта белгалонаш бӀаргаяйнай, уж белгалонаш хьога хаьтта вийхав аз хьо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа са вӀаштӀехьдаргдац, аьнна, аьлар цо, цо хьона жоп дала. Амма Ираке, Шаме доазув къоастача метташка къавенна воккха саг волаш, чӀоагӀа хӀама ховш, гӀанаш дош деш, хӀама ховш саг ва са, са тӀехьа яхаш наьна воша ва са, аьнна, аьннад цо. Цига ваха-ваха хоаттаргда аз, аьнна, сихача говра тӀа, сихача инкала тӀа а хайна, цу Мадаинера ваьнна, из ший наьна воша са тӀехьа волча вахар из, йоах. А из са тӀехьа, из наьна воша, ер йиший воӀ Ӏабдул-Масихь тӀакхоачача хана са озаш иллав из. Са озаш наьна воша волаш, са озаш наьна воша волаш, йиший воӀ дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа, низткъа бӀаргаш хьалдийла, валла укхо ший бена никъ дӀабувцалехьа, кӀал уллача са тӀехьо назмаца къамаьл хьадоладир, йоах. عبد المسيح على جمل مشيح أتى إلى سطيح قد أوفى على الضريح, аьнна, аьлар цо. Ӏабдул-Масихь сихача инкала тӀа хайна, ший наьна воша са тӀехьа волча венав-кх, хӀанз-хӀанз лергва яхаш, хӀанз-хӀанз каша ваха гарга ваха вола ший наьна воша волча вера из, аьнна, аьннад цо. ТӀаккха дӀахо дӀадихьар цо ший къамаьл: أرسله ملك بني ساسان لارتجاس الإيوان وخمود النيران ورؤيا الموبذان. Бану Сасан цӀенагӀара паччахь ва, иштта оалаш хиннад царех. Бану Сасан аьле оалаш хиннад цу паччахьий цӀенах, цу династех. Бану Сасан цӀенагӀара паччахьо вайтав из ший боахам тохабалара, бийца Ӏобожара, цӀи дӀайовра, мубизана бӀаргадайна долаш гӀа бахьан долаш, мубизана гӀа бӀаргадайнад, Ӏарбий доазон тӀара инкалаш хьалха а йолаш, говраш тӀехьа а йолаш, эскар Дижлатал хьадехьадаьнна, Персий паччахьалкхе мел йий из эскар дӀадоаржаш бӀаргадайнад цунна. ДӀа цӀа а вахе, паччахьага аргда, хӀанзчул тӀехьагӀа цо Ӏобежа болаш бола битта саьна боараме витта паччахь хьаваргва шух, витта паччахь хургва шун, шун паччахьалкхен доал деш. ВитталагӀа волаш вола паччахь волча хана, цу хана тӀехьарча замангахь вайтаргволаш цхьа пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم, Ӏарбех волаш, Дала вайта везаш. Цу паччахьо шун паччахьалкхе юхе, цу пайхамаро шун паччахьалкхе юхеге, шун паччахьалкхен доазонаш а, шун паччахьалкхе а цу пайхамара доал кӀал чугӀоргья, аьнна, дӀааргда Ӏа, аьнна, из дӀаваьлар, йоах, са тӀехьа. КӀалвиса уллаш са тӀехьа ва? ХӀа, кӀалвиса уллаш, са озаш илла са тӀехьа ва из. Цигара ваьнна, дӀа цӀа а ваха, дӀадийцар цо, йоах, Ануширвана дӀадийцачул тӀехьагӀа бухьа чу бахар цунна, дукха ваьгӀа-ваьгӀа, витта паччахь хургва аьнна, аьннадий цо хӀанзчул тӀехьагӀа, аьннад аьнна аьлча. А из хиннай-кх, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьнна ха я из. ХӀанзчул тӀехьагӀа 40 шу даьлча, пайхамар, Даьла салам, дин кхайкаде волаву. МашаАллахӀ. ТӀаккха витта паччахь хилча мара юхаргьяц аьннадий цо ер паччахьалкхе, аьннад, хӀаьта витта паччахь дӀавалалехьа-м дукха хий йӀагӀоргдар аьнна, кӀезига шийна тем бир цо. Из Ануширван цул тӀехьагӀа 8 шу даьлча дӀакхелхав, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, 8 шу даьнна хиннав цу хана. Цул тӀехьагӀа диъ шера Дала 10 паччахь хийцар царех, йоах. Абу Бакр замангахьа, Абу Бакра эскар дахийтад цига, Халид хьалха волаш. Цул тӀехьагӀа Ӏумар замангахьа, Даьла раьза хилва, 15-лагӀа долаш да шу да-кх из. Даьла Элча дӀаваьнна, Даьла салам хилда цунна, диъ шу даьнна ха я из. Цу хана СаӀд бун Аби Ваккъас хьалха а волаш, цу Дижлат хин дехьа даьнна бусалба наьха эскар Мадаине чудахад. Из эскар чудоагӀаш, ший паччахьа дувхар а, ший паччахьа гӀанд а, ший мел йолаш йола таро Ӏотасса-тасса, шийна хьуллаш йолаш йола таро ийца цигара гӀод дӀавахав из паччахь. Иштта белгалонаш хиннай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дунен чу воаллача бийсан а, из дунен чу воаллача шеран а, тхьовра дийца ма дийцарий вай, пил доаладеш эскар денад, Абрахьата эскар Дала хӀалакдаьд аьнна. Иштта белгалонаш хиннай. Ӏабдул-Мажид, хьалха передаче Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, тайпах лаьца белгалдаьр, хоза белгалдаьр цун тайпа. ХӀанз къаьстта ноанахошкахь цун нана, цу ноанахошкахь долаш дола хӀама дувца вайна. Даьла Элчан нана, صلى الله عليه وسلم, вайна ма харрий, Амина яхаш хиннай, Аминат бинт ВахӀаб яхаш. Бану Зухра яхаш тайпан хиннай из Амина, цун да ВахӀаб. ТӀаккха вай яхача передачагахьа дай бувцача хана пхелагӀа волаш вола да хиннав аьнна аьлар-кх вай, Къусай ибн Килаб. ТӀаккха цу Килаба ши воӀ хиннав цун. ПхелагӀа волаш вола да Къусай, цун воша Зухра. Цу Зухрата тӀехьенах хиннай Амина. ТӀаккха ялхлагӀа волаш волча даьгахьа вӀашагӀкхет, Килабагахьа вӀашагӀкхет Даьла Элчанеи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Аминатеи дай. ТӀаккха Бану Зухра тайпа, цу ВахӀаба воша хиннав ВухӀайб яхаш. ВахӀаба цхьа дезалхо мара хиннавац, Амина. Из цхьа дезалхо мара хиннавац цун, цу Амината йоах, пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ВухӀайба хиннаб дезал. ТӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, ший наьнаца ваь, наьна воша хиннавац, е наьна йиша хиннаяц, наьна даь-веший къонгаш хиннаб цун. А Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший наьнаца ваь, наьна воша хинна веце а, Бану Зухра тайпанца, ший ноанахой тайпанца чӀоагӀа лоархӀам лелабеш хиннаб. СаӀд ибн Аби Ваккъас яхаш хиннав цу тайпан, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, эггара хьамсарагӀа болча асхьабех ва-кх из, Даьла раьза хилва. Цунца чӀоагӀа гаргало лелаяьй-кх Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. ЧӀоагӀа цхьа иштта чам хиннаб цунца царна. Хийла пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «هذا خالي فليرني أحدكم خاله». Ер са наьна воша ва шоана. Оаш хьабаргвайтал, ер санна вола шоай наьна воша вале, аьле оалаш хиннад цо. А СаӀд ибн Аби Ваккъас Амината воша хиннавац, цар тайпан хилар мара. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф цу тайпан хиннав. ТӀаккха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший ноанахой хинна ца Ӏе, ший дай ноанахой лоархӀаш хиннаб. Ӏабдуллахьа ноанахой Бану Махзум яхаш тайпа хиннад. Абу ЖахӀала тайпа дий, Абу ЖахӀала, Халид ибн аль-Валида, цун даь аль-Валид ибн МугӀирата тайпа да-кх Бану Махзум тайпа. ЧӀоагӀа гӀордаьнна, чӀоагӀа сий долаш тайпа хиннад. Укх Бану ХӀашим яхаш дола, укх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дай тайпанца яхь къовсаргахьа чӀоагӀа гӀортаденна тайпа хиннад. Цу тайпан хиннав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, да Ӏабдуллахь. Ӏабдуллахьа ноанахой цу тайпан хиннаб. Бану Махзум тайпан йиший воӀ хиннав Ӏабдуллахь. ТӀаккха цун даь-да Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой, Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-да Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой дӀа Мадинатера Хазраж тайпан, Бану Наджар яхаш тайпа хиннад. Цу тайпан хиннаб Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой, ХӀашимий уццай хиннаб уж. ТӀаккха дӀа ший Мадинате дӀавахача, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу тайпанца чӀоагӀа лоархӀам лелабаьб, ший ноанахой аьле оалаш хиннад цо. Ший даь-даь ноанахой ца оалаш, ший ноанахой аьле оалаш хиннад цо, ший даь-даь ноанахой уж хилара. ТӀаккха царна, царга бӀаргалакх аьнна, ший тӀаоттаваь хинна волаш вола АсӀад ибн Зурара кхелхача хана, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, со оттаргва ахана доал де, ахана туркхал де, аьнна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «ابن أخت القوم منهم», аьле оалаш хиннад цо. Йиший воӀ ноанахой лоархӀаш ва, со ахарех ва, аз со хьожаргва ахар гӀулакхага, аьнна, АсӀад. Даь-даь ноанахой ба-кх? Даь-даь ноанахой хинна болаш. ТӀаккха Ӏабду Манафа ноанахой. Ӏабду Манаф, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, виълагӀа волаш вола предок ва-кх из, цун ноанахой ХузаӀат тайпа хиннад, Къусай ибн Килаба уццай ба уж. Цу масса долаш дола тайпашца Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший дай ноанахошца тӀехьа ноанахой хилар гаргало лелаеш хиннай, цар из шоай йиший воӀ лоархӀаш хиннав, цунца царна доккхал деш хиннад: тха йиший воӀ пайхамар ва. Тха йиший воӀа Мухьаммада, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, болх айбеннаб. Тха йиший воӀ Мухьаммад иштта ва, яхаш, Далла хоастам беш, из шоай йиший воӀ хилара, цунца царна гаргало лелаеш хиннай цар. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший Ӏаьдала, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший оагӀорахьара, ше цар йиший воӀ хилара оагӀув теркал еш, царца царна оза безам, царца царна гӀулакх леладеш хиннад. ХӀанз, Мажит, ер къаьстта Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дувцарца хоттаденна, дувцар цунца, цун сиратаца хоттаденна дийце, цхьабакъда цо хьехадаь дола масалца хоттаденна ди хаттар. ХӀанз из къаьстта уж даь-ноанахошца лелаяр гаргало, иштта ший ноанахошца лелаяр гаргало, хӀанз Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏа ма аллара, хьехадаь дола масал да-кх из, деций? Гаргало хоттар дувца дезаш, еза йола Ӏамалашта юкъера Ӏамал ма йий, тӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, гаргало лелаяр яхаш дола хӀама чӀоагӀа леладеш хиннав из. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», аьнна, аьннад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. Со Дала вайтав шоана сий долаш дола, эздий долаш дола гӀулакхаш хьадиза, аьнна, Дала вайтав шоана со, аьнна, аьннад цо. Гаргало хоттар еза йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я, тӀаккха гаргало лела мел яьчарел тӀех чӀоагӀа из гаргало лелаеш а, из гаргало теркал еш а, из гаргало хотташ венав-кх Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдул-Мажид, хӀанз Ӏа хьай къамаьлагахьа цун нана, цун ноанахой хьоахабар Ӏа, иштта вай ма харра сий дола Аминат дир аьлар Ӏа цун нана. ТӀаккха къаьстта иштта хаттар да-кх укхаза. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта бер долча хана цун нана кхычунна дӀавенна хиннав из, аьнна. Цу хьакъехьа дувца вайна. Амина сий долча кхалнаха юкъера кхалсаг ма хиннай, сий долча кхалнахах. Маьре еначул тӀехьагӀа сий долча нахага енай из, вӀалла маьре ялалехь а, сий дола дайгӀар хьаяьнна, сий долча тайпан я из. Цудухьа Ӏарбий цу замангахьа лаьтта долаш дола гӀулакх мишта хиннад? Сий долча даьна-нанна дезалхо ваьчул тӀехьагӀа цар из дезалхо да аренгахьа дӀавохийташ хиннав цар. Цу аренгахьа цкъа лата фу цӀенагӀа хилара, да аренгахьа Ӏарбий мотт лелабар цӀенагӀа хиннад. Ӏарбий мотт цӀенагӀа хиннаб аренашка. Да аренгахьа хьакхийна волаш вола кӀаьнк, аренгахьа хьакхийна волаш вола дезалхо кхетамгахьа а чӀоагӀа кхетам болаш лоархӀаш хиннав цар, низагахьа а чӀоагӀа волаш лоархӀаш хиннав цар. Цудухьа Аминато ший воӀ Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, арахьара накъахьокха аьнна, бераш дика аьнна тӀабаьхкача кхалнахага дӀавигав. Юххьанца из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дунен чу ваьннача хана эггара хьалха цун накъа хьийкхар цун нана Амина я. Эггара хьалха цун накъа хьийкхар цун нана Амина я. Цул тӀехьагӀа цун накъа хьийкхар, цу Хьалимат яллалца цун накъа хьийкхар Сувайба я. Сувайбат Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-воша хиннав-кх Абу ЛахӀаба. ТӀехьагӀа даькъаза воалл из, цу Абу ЛахӀаба лай хиннай из Сувайба. Цу Сувайбато кхаъ баьккхаб Абу ЛахӀабага, ший аьллага кхаъ баьккхаб цо: хьа вешийна Ӏабдуллахьа воӀ ваьв хьона, аьнна. Ӏабдуллахь, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, наьна кийрахь волаш Ӏокхелха ма хиннавий. ТӀаккха шоай веший фу ца хадийта аьнна, цу Аминато дезалхо вар а, из веш вола дезалхо а, воӀ хилар сатувсаш хиннаб уж, маӀа дезалхо хилар, цунна фу хадаргдоацаш. ТӀаккха чӀоагӀа хьежаш хиннаб уж Аминато дезалхо вар. Эггара тӀехьа Аминато воӀ ваьв аьнна хезачул тӀехьагӀа Сувайбато сихъенна яха Абу ЛахӀабага кхаъ баьккхаб. Хьа вешийна Ӏабдуллахьа воӀ ваьв хьона, аьнна. Цига гӀадваха цу Абу ЛахӀабо шийга ловца баккхара, цунна совгӀат дала аьнна, аз хьалхетар хьо, аьнна, цо, аз мукъаетар хьо, аьнна. ТӀаккха тӀехьагӀа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа из Абу ЛахӀаб чӀоагӀа моастагӀал лаьца Даьла Элчанна духьал, Даьла салам хилда цунна. Цо, цун цӀен мел болча наха а моастагӀал лаьца даькъаза ваьннав из. Кхы цӀаккха даькъала хургвоацаш даькъаза ваьннав из. Дала цунна хьакъехьа Къуръан аят доссадаь, Къуръан сурат доссадаь. Цул тӀехьагӀа Абу ЛахӀаб кхелхав, Абу ЛахӀаб кхелхачул тӀехьагӀа цун вешийна Ӏаббаса гӀанахьа бӀаргавайнав из. ХӀай са воша, мишта да хьа хьал, аьнначул тӀехьагӀа, во да са хьал, аьннад цо. Дала Къуръан чу дувцача тайпара чӀоагӀа во да са хьал, хӀаьта а цу оршот Ӏуйранна, цу са лайно Сувайбато сона веший воӀ ваьв аьнна, из Даьла Элча вий а, Даьла салам, из пайхамар вий а, из бахьан долаш ше даькъаза варгвий ха мича хов цунна. Са вешийна воӀ ваьв аьнна сайна хезачул тӀехьагӀа, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ваьв аьнна сона хезача хана, сов чӀоагӀа гӀадваха, аз Сувайбат хьалхетара, хӀара оршот Ӏуйранна Дала Ӏазап дайду сона, аьннад цо. ДӀаайду аьнна дац, дайду сона. Дала укх пӀелга йоаллаш йолча, укх пӀелга хоттам болча гӀолла шура яйте, Дала шура баларца хьогал яйю сона, аьннад цо. Иззал даькъаза ваьнна дӀакхелха волаш из Абу ЛахӀаб, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валарца гӀадвахар бахьан долаш Дала из докъало аьлча, из атто кхоачай цига. ТӀаккха Бану СаӀд тайпан кхалнах баьхкаб, Къурайш тайпан керда Ӏодаь долаш дола бераш дӀабига аьнна. МаьхагӀа уж лелабе, маьхагӀа уж хьакхебе, маьхагӀа царна накъа хьокха, бераш дика аьнна баьхкаб Бану СаӀд тайпан кхалнах. Царна юкъе хиннай Хьалимату СаӀдия яхаш кхалсаг. Ший мараца цхьа къадан чӀоагӀа кӀалдиса вир а долаш, цхьа инкал йоалаеш, кхычахьа хьаийца цхьа бер а долаш. Иштта баьхкаб уж цу Макка чу. ТӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, да вац аьнначул тӀехьагӀа масса бола кхалнах из хьа ца эцаш дӀабийрза хиннаб. Хьалимах кхы хьаэца бер доацаш йисай. ТӀаккха юхаяха ший марага аьлар цо, йоах, кхы хьаэца бер дисадац. Из цхьа кӀаьнк да воацаш вода, фу дича бакъахьа да хьогӀ аз. Цхьаккха дезалхо а воацаш, ахана хьалхашка цӀа яха а, цхьа дего ютац со-м, аьнна, аьлча тӀехьагӀа, хьаэца, Хьалимат, дӀа а яхе, хьаэца кӀаьнк, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо тӀа а яха хьаэцалехь, чӀоагӀа йокъал йолаш, чӀоагӀа моцал йолаш, чӀоагӀа хало йолаш шу хиннад из. Из цо лелаеш йолаш йола инкал а, цу инкалах шура а яьккхе, из шура мала а мале, цунца шийна шура хилийта аьнна, цу бера дӀахьокха аьнна, иштта лелаеш хиннай. Инкало цхьа шура тӀадам луш хиннабац. Цунга хьежжа Хьалимата бера дӀахьокха аьнна шура хулаш хиннаяц. ЧӀоагӀа халача хиннаб уж, халача хьале хиннаб уж. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цо хьаийцачул тӀехьагӀа, из цо хьаийцача бийсанна, из ийца хьакхаьчачул тӀехьагӀа, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, цо накъа хьийкхачул тӀехьагӀа, Даьла Элча вуззалца накъа хьокхалла шура хьаеннай-кх цунна Дала. Цул тӀехьагӀа Даьла Элча вуза а ваь, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа из вож кӀаьнк а, накхагӀа волаш вола, из кӀаьнк а вуза а ваь, цецбаьлар уж, йоах. ТӀаккха цун маро тӀа а ваха, инкалга тхьовра шура тӀадам ца луш лаьтта йола инкала из тӀавахачул тӀехьагӀа, шурагӀа йиза латтар из инкал, йоах. Йизза пхьегӀа шоаш шура а яьккха, шоаш шура а менна, буза а буза цу бийсанна Ӏобийшар уж, Ӏобувшача хана аьлар, йоах, маро: «ХӀай Хьалима, Ӏа хьаийца долаш дола бер чӀоагӀа беркате берхал деш да, тамашийна белгало я вайна гучаяьннар», аьнна. Тхьовра уж хьабоагӀача хана кӀалдиса, тӀехьадиса, тӀехьадиса доагӀаш хинна долаш да бер, хӀанз массарел хьалха даьле додаш хиннад. «Ай Хьалима, сабар де тхона, тхьовра хьо хьайоагӀача хана хьога хинна вир деций из? Тхьовра-м хьада ца могаш ма дарий, хӀанз фу даьд хьа цунна?» аьлча, Даьла къона, укхунна фу даьд хӀама хац сона, оалаш хиннад Хьалимата. Тамашийна боахам ба укхо лелабар. ДӀа ца кхаьчачул тӀехьагӀа Дала чӀоагӀа тамашийна белгалонаш гучаяьхай царна, Хьалимата дарж аьнна дӀадаха долаш да хьайбаш а диза а дизе, шурагӀа Ӏо ухаш чудоагӀаш хиннад, гӀелал дала а доахкаш, шура тӀадам ца луш, наьха хьайбаш чуухача хана. Иштта Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, диъ шера цига ха яьккхай, цу диъ шера Хьалимата, Даьла раьза хилва цунна, из пайхамар бахьан долаш, صلى الله عليه وسلم, беркат хаьда дац, дика хаьда дац. Ши шу а даьнна, Амината из юхавала везаш кхаьчачул тӀехьагӀа, шийгара цо из дӀаваккхар кхераш, из ийца Аминат йолаш дӀа а яха Хьалимата ши шу даьннад, наха къоаставе ха кхаьча, хӀаьта а вутаре бакъахьа хетар сона ер. Укх Макка чухьа долаш дола фо а, укх Макка чухьа долаш дола климат а укхунна лоалургдоацаш санна хет сона, хьавайта сога ер, соца хьавайтар аьнна, дӀа а вига кхы а ши шу даьккхад цо. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, накха ботт-беш, цун дог арадаьккха, цун дог цӀендеш малейкаш болх баьб, из бӀаргадайначул тӀехьагӀа цу хӀаманах кхераенна Хьалимата юха а воалаваь, диъ шу даьнна волаш вола пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший наьнага юхавеннав. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, зӀамига волча хана, воккха волча хана, из дӀа мел кхаьчача метташка Дала беркаташ ӀотӀаделхадеш, иззал беркате хиннав. Дала цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, беркатах ма доахалда вай дунен чу, къематден чу. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀ ший раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид, баркал хилда хьона. Хоза пайхамара, عليه الصلاة والسلام, сират дийцар Ӏа, хоза цун вахара наькъаш бийцар Ӏа. Къахетам болаш Дала иштта хьава укх хӀаман тӀа мехкашта наьха дог делде, Дала эшам волва хьо тхона. Хьамсара хьежархой, аз йоккха керда доаккхаргда, тахан вай студе венар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏабдул-Мажид ма аллара, беркатах ма доахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله.